emirobirio yabo yabota yokoinana obobwene gochia sabaroire maiga yokorika okoigwana kogokora emeremo na serikali ye kaunti ya Nyamira bagosanga n'abarari emambieri tukoria rero hasa magacho ye kaunti ya bunge ya Nyamira nigo bono batebire bono nigo barachie koirana hase emeremo yabo yokoinana obobwene ase chinyagitari ao Morikito Vincent Mondana mange Chitariki 22 omutinyo eta abateresa be kaunti ya Nyamira bakararia guchaka omugirobo nabo igokogosereria guterana sobokoreri bobochenu ase chinyagitari chirase kaunti ya Nyamira gwetera sekeria bagoteba eng'eria nembe egati ebinde omugiro oyo nigo kororekana koreta makong'wa mange ase baria bagwikirana ase chinyagitari ao eri korigia obobwenia tari agochoyo moigo nande bono tari konyara gasi gweka ngana bwa tomongino tegete gosambwa bakabona chinse chiga na putiro na arosire nande na iranire guchika bono yande ndige no private moire gotwa sumbukire sana kuruma kwa moyo chagete gwetera ekererekio nabo igo gosaba kwa bange nigo bona abamenyi be kaunti ya Nyamira banyorira omweso chinga kia serikali ye kaunti ya Nyamira nabo ige department ya bochenu bakorera Egeikaro amo n'abateneri babateresa abo ase babekire se yo OKOIGWANA nabo igo gotenenia omugiro oyo na kurira yo gocha gokonya abamenyi abo. From that meeting we agreed that we are suspending the strike, not calling it off per se. So if we implement within the timelines that we agreed, we have no problem. We will continue working and having more engagements in the future. Thank you so much. So I would like to say that the strike has been suspended. Number 2, Your Excellency, as clinical officers, we are ready to work and we will support our people of Nyamira County and those from other counties whenever they need our service. My SC just suspended the strike and I think I support him and let's go back to work. Abo bisakure department ya bochenu kaunti Nyamira nigo batebire mbache kobeka omukia eriokaine kemirobiri ya botambe yagendereire buya. As a department, I think Your Excellency will do our best to ensure that we maintain a cordial relationship and that at any time, whenever that we've got issues, we will come back to say this one is becoming a little bit difficult as the father, please help us. So without going into too much, let our officers get back to work so that we can continue serving our people. We are committed to implementing that which we have signed here today and that which will require the service of the board. We are ready and we will implement to the letter so that we don't have this fire coming back. Omugafana we kaunti Nyamira omusika Nyaribo nigaireri bagana wakera abo bisabu buya asoko igwerekero wananchi abo asatabire nere buya bakonya bamenyi be kaunti Nyamira igo kwa krambi yamana soko ida negas ande go chimotwe watara goma tieto sana semes ikiao ko gomo ko ndeta yo ko penebit ikino kongusanana utabwati fight and yons igo niwapea pongezi ila negasi ruari ya wananchi wa Nyamira.